khna. Tamni bagwi bani saujak tini oro. Bubagrani chaitokmung bai. Tini belai kheno hambai, chwng o jaga o chini takhuk Kripesh, tai jotono oro tongbaio, je tongnai rok jotono bumung khumya phano chini bwrwi rok bo tongo. Hwnkhe chwng o jaga o chwng tini belai kheno tongthok laijak, obo Koromsora, o Koromsora hatio ba Kormo Twisa. Kormo Twisa, o jaga o tabuk je ADC constituency tongmani, o ADC constituency tai chini gana guni tini chwng Demdungo bo thangkha, oro phaikha, chwng nukha je swkangni simino chini borok rok je naimani, chini Tipra dopharok thansa wngthung, a naimung tabuk phaiwi success wng phaikha. Aboni bagwi a je chaitokmung chini bubagra, bubagrano puilao no belai kheno chwng hambai ma rio chini Koromsorani wngwi. O jaga tamo khe chwng tini oro IPFT, INPT, Tipra jotono kwbangma tongo, TSP, TP, jotono am hai. Belai belai no hambai. Tripura ha gwnang wngwi jotono saimano, miya sanja jorao niyungmao chini bubagrani thansani khorang bai kwbangma regional party chikon chikon jotono thansao phaikha. Tei oboni bisingo haste haphango je tongnai tabuk bortomano IPFT, obo bo bubagrani thansani khorang baino tini chini borom gwnang sir NC tei borom gwnang sir Mebar Kumar Jamatia borok thansani khorango phaiwi bwskangni ADC chongmari o thansa khai batalainai hinwi jeta gosina laimani, obo twiwi joto Tripura ha gwnangwi Tiprasarok, chwng kungthai bararok kha tongthokjak, obono rwgwino tini chwng Kormo Twisa ya khe ba Koromsora o chwng tini o jaga o thansa khaiwi, khatung khaja khaiwi bwskang chobani bagwi chwng yapri selainai thansa khai hinwi tini chini Da Poritos tongo chini logi o, oboni bagwi belai khaino kha tongthokjak. Teibo kok kwchana muchungo, tak phano je bubagrani thansani khorango je takhuk chong phaiyako, je bukhuk chong phaiyako, ya khe ba dophani bagwi samung khai tongnai hinwi chong tongnairok, je leader rok tabuk phano bubagrani thansani khorango phaiya, bubagrani thansani je naimungo phaiya, borokno bo chwng kok kwcharo tei bubagra bo kok kwcharwi tongo, thansani khorango phaidi hinwi. Aboni bagwi tei bisi kok kwcharya chini Da Poritos bobo saka bwskang salmari 24 tarikh o Khumulwng hati o kaisa rally kotor program wngnai. O program o joto Tripura ha gwnangni je kungthai bara dophano hamjaknai tei bubagrani je naharmung Greater Tipraland tei chini borom gwnang sir NC ni naharmung Tipraland obono support khainani bagwi tei o chobao jotono khorang thansa khaiwi pal baksa khaiwi khorang tisana bagwi jotono no kwcharnai tei jotono chwngno chubanani bagwi phainai 24 tarik salmari o chwng bai baksa pal khaiwi, yapri baksa khaiwi himlaiwi chwng thangmanani bagwi chwngno chubadi o amchaini takhuk tei bukhuk song tei long travel ni je chini khajani takhuk tei bukhuk song bongthani bo chwng kok kwcharo. Jotono no hambai, khulumkha.